I was thinking that one plate fish. I see hoga. Dalakin hambai ini electronics media rama sing tini oro phaimani main karon hangke main reason obono sini hatai dofani bagai bini je langmano bini je tabuk sak joro je bini boyas ni odek ni se kebang bo sini hatai dofani bagai bos sacrifice khlai samung khlaine leaders khoroksa 2021 ni simi o alango sobjagi tongman heba tini belai kheno sing khatong thogo Bohai borok ini asuk bosoni pore botini yoknai aboni bagainya sing jotono public rok bono hamjagai bono lamsongna bagai phailai tai sing o social media ni bisingte sing obo sanamu songo message rena mo songo bohai leaders sing tipra hawo nango bohai leaders ne sing mangkhangkai chini borong bagai gobang mano sing development khlaimano tai sinai siya dongno sing sibo mano o samung bo kaham khlaine hani sing khaw poito tongo ngai sing poito bo khlai ga aboni bagai sing tini belai khino tongthok laijak tai sing belai khino asa khlaine phailayo sing jotona haksalni phaije baksa haksalni phaiye yang side pa dogo thangjak tongo ngai sing tabuk jotona lamjak lai lamsogin tongo bono botabuk yok khangkaino sing bono lamsongna bagai ngai dofani samu kaham tang thanio botini tamni bare obhaike alang nogo sob janga nangkha abu sari dofani samung kaham tangtani ba norok jotono saimana tini ni kogi obo agi ni simeno sini je tabuk ADC rogo bo singnogo EM ngnai MDC ngjak gobang mano tongo MLA singjak ro dofani samung khaitani alongo sob jagai phaya borok sabo tongkha hayda norok naine je norok tai kaham kai siung ga bo dofani samung khaitani to bo NLFT hini romja khana abo kha khayo haipono bo sini hatai dofano yok samarona bagai bo tini o samung khlai jong nga bo samung khaitani ne bo yok tini romja khata haide nin sini mung an bong ontus de barma ang khumlung